chicos, en el vídeo de hoy les traigo este slime que aquí se ensució un poco, pero después puedo removerlo con agua, ¿ven? Tiene todo como mucho tergopol esta mesa y vine aquí porque no me costaba otra. Pero bueno, miren. Aquí está, como ven, se puede estirar bastante bien. Este es blanco y hace ruido, escuchen. Bueno, pues ahora no puedo. De hacer ruido hacía. Así que ahora les voy a mostrar. Miren. Tiene que tener unos globitos, sí, porque si no tiene globitos, eso quiere decir que no va a hacer ruido. Pero bueno, aquí se los estoy mostrando. Como ven, es blanco. Este lo hice yo. Es decir, como que me lo hizo mi tía, porque lo hice en la casa de mi tía. Yo creo, bueno, mirad. ¿Escucharon el ruido? En verdad está súper fluffy. Y bueno, yo lo hice con Ariel. Le puse plasticola y Ariel. Color no, porque si quiero color le puedo poner colorante alimenticio opcional o témpera. Así que chao, muchas gracias. Si les gustó, suscríbanse. Y si no, bueno, miren, yo lo tengo aquí guardado. Y aquí no se seca. En realidad este bol lo tenía mi abuela hace muchos años y me lo dio para que lo ponga, ¿sí? ¡Chao!